Hai, shalom dan selamat pagi semua. Apa kabar adik-adik semua dan keluarga? Saya harap semua sehat. Hari ini kita akan menjalankan sel kanak-kanak online kita sekali lagi dengan sedikit sebanyak sedutan daripada lawatan terbaru para pemimpin ke adik-adik yang berada di Jabat. Jadi, mari kita mulakan dengan pujian dan penyembahan kita. Siapkan diri untuk bersama-sama menari, menyanyi, dan menyembah Tuhan. Oke, jom kita mulakan. Kasih
dan rahmat-Mu selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Ku naikkan buat hari yang Kau beri, tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Besar setia-Mu, besar setia-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Bapa kami yang di surga, biar saat ini Tuhan roh Engkau mengalir di tempat ini ya Bapa. Terima kasih. Bapa, kami bersyukur karena kami mempunyai Allah kami yang begitu besar kasih setianya Tuhan dalam hidup kami. Selalu baru setiap hari ya Bapa. Apabila Tuhan kami datang kepada Engkau, Engkau memberikan kami Tuhan kasih-Mu yang sentiasa baru dan tidak pernah berakhir dalam hidup kami. Bapa, Engkau berkata Engkau mengasihi kami dan kasih Engkau itu adalah kasih yang kekal. Engkau mengasihi kami sampai pada akhirnya Bapa. Bapa, saat ini kami bersyukur Tuhan di mana Engkau telah membawa kami ke tempat ini ya Tuhan Yesus, bersama-sama dengan umat-Mu, bersama-sama dengan anak-anak Engkau yang Engkau kasihi di tempat ini ya Bapa. Bapa, kami bersyukur ya Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan Engkau berkati persekutuan kami pada hari ini ya Bapa. Terus penuhi kami dengan hadirat Engkau, dengan sukacita-Mu, dengan damai sejahtera daripada Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Rahasia kekuatan Samson dipetik daripada kitab Hakim-Hakim pasal 13 sehingga pasal 16. Hai semua, pernah terbayang macam mana rasanya jadi kuat? Sudah pasti perasaannya hebat kan? Hari ini kita akan mendengar cerita tentang seorang lelaki bernama Samson yang mana semua kekuatannya yang luar biasa merupakan hadiah yang datang dari Tuhan. Di suatu masa dahulu di Israel, terdapat seorang lelaki bernama Manoah. Dia dan istrinya telah lama berkawin dan tidak mempunyai anak. Satu hari, seorang malaikat datang kepada istrinya, katanya, "Engkau akan mengandung dan melahirkan seorang anak lelaki. Kepalanya tidak boleh kena pisau cukur karena anakmu adalah istimewa dan dipilih Allah. Suatu masa nanti dia akan memerintah Israel." Pada waktu ini, orang Israel telah meninggalkan Allah karena berpikir boleh menjaga diri mereka sendiri tanpa bantuan Tuhan. Orang Israel mulai ditawan oleh orang Filistin, musuh mereka sendiri. Pada masa itu, barulah orang Israel mula kembali berdoa kepada Tuhan. Tuhan mendengar doa mereka dan menghantar seorang bayi kepada Manoah serta istrinya. Istri Manoah melahirkan seorang bayi laki-laki dan menamakannya Samson yang bermaksud matahari. Semakin Samson membesar, semakin banyak berkat Tuhan turun ke atasnya. Ia menjadi seorang lelaki terkuat di dunia.
Suatu masa apabila dia masih kecil, seekor singa menyerangnya. Dengan kepenuhan kuasa Tuhan, Samson mengalahkan dan membunuh singa itu hanya dengan tangannya. Kekejaman orang Filistin terhadap orang Israel bertambah banyak setiap hari. Hal ini membuat Samson sangat marah dan dia berhasrat membalas dendam. Samson menangkap 300 ekor musang dan mengikat setiap 2 musang pada ekor mereka. Dia meletakkan obor yang masih menyala di antara musang-musang itu serta melepaskannya di ladang orang Filistin. Perbuatan Samson menjadikan orang Filistin sangat marah. Sekarang mereka ingin membalas dendam akan kerugian mereka. Samson menyerahkan dirinya untuk ditangkap dan dibunuh karena dia tahu Tuhan ada bersamanya. Tidak lama setelah itu, Roh Allah datang ke atasnya dan dia menjadi lebih kuat. Dia berjaya memutuskan ikatan pada tangannya dan dengan tulang keledai dia membunuh 1000 orang Filistin lalu melepaskan dirinya. Askar Filistin mencarinya dan sekali lagi dia ditangkap semula. Askar-askar menguncinya di dalam sebuah bandar yang bertembok dan ada pintu gerbangnya. Tetapi dengan kekuatan Tuhan, Samson berjalan keluar dari bandar itu bersama pintu gerbang di atas bahunya. Samson menggagalkan rencana Allah dengan tidak mematuhi Tuhan. Samson memberitahu Delila, istrinya, tentang semua rahasia kekuatannya tanpa mengetahui bahwa istrinya merupakan perisik orang Filistin. Selepas mengetahui rahasia Samson, Delila memanggil seorang tukang cukur dan mencukur rambut Samson semasa dia tidur. Pada masa itulah, orang Filistin menyerang Samson di bilik tidurnya. Samson coba melawan, tetapi semua kekuatannya telah hilang. Dan orang Filistin membutakan mata Samson. Mereka menangkap Samson yang buta dan lemah lalu menjadikan dia hamba mereka. Mereka mentertawakannya dan mengejeknya. Orang Filistin mengadakan suatu kenduri untuk meraihkan kekalahan Samson. Samson dipanggil untuk menghibur mereka semasa kenduri mereka. Lebih daripada 3.000 orang Filistin di dalam ruangan itu dan kesemua mengejek dia. Rambut Samson mulai panjang semula semasa dia dipenjarakan. Dia berdoa kepada Tuhan. Ya Tuhan, berikanlah aku kekuatan sekali ini saja, agar aku boleh membalas dendam bagi kedua mataku. Dengan semua imannya kepada Tuhan, Samson menjatuhkan kedua tiang paling tengah dan seluruh tempat itu mulai jatuh bersamanya, menyebabkan beribu orang Filistin serta raja-raja Filistin mati, termasuk juga Samson sendiri. Pengajaran bagi firman kita kali ini ialah sumber kekuatan Samson bukanlah pada rambut Samson, tetapi datang daripada imannya yang besar terhadap Tuhan. Rambut Samson hanyalah tanda bagi kekuatannya. Tahukah adik-adik bahwa adik-adik juga mempunyai suatu kekuatan istimewa, yaitu melalui Tuhan sendiri? Maka jika ingin mulai mempunyai kekuatan yang luar biasa dan berkat yang banyak serta berterusan, berdoalah, bacalah Alkitab, dan lakukanlah kehendak Tuhan di dalam hidup adik-adik agar semuanya itu dapat dicapai. Ayat hafalan. Hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan. Efesus 6 ayat 10. Oke, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih atas sebentar tadi firman yang Engkau telah sampaikan kepada kami.
Tuhan Yesus, pada saat ini kami ingin berdoa untuk Beswin, Maman, Mimin, dan Babang, untuk persekolahan mereka ataupun kesehatan mereka. Tuhan Yesus, biarlah Engkau tutup bungkus mereka dan keluarga mereka. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa, amin.